Hello everyone. Welcome to the first lesson of the General Knowledge Unit. You will be learning so many interesting things in this unit. Let's begin with space. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนแรกของหน่วยการเรียนรู้ General Knowledge ซึ่งสิ่งที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ space หรือห้วงอวกาศน่าสนใจใช่ไหมล่ะคะดังนั้นเราอย่ารอช้าไปเข้าสู่บทเรียนด้วยกันเลยค่ะ Space is such an interesting subject to everyone. Let's take a look at the vocabulary before we move on. เรามาเริ่มต้นบทเรียนกันด้วยช่วง vocabulary นะคะโดยวันนี้เราจะได้ดูคำศัพท์เกี่ยวกับอวกาศค่ะซึ่งน้องๆสามารถคลิกที่ไอคอนลำโพงหากฟังไม่ทันหรือต้องการฟังซ้ำค่ะ Space. Space is very big. A planet. There are many planets in space.A space station. We can find space stations in space. An astronaut. An astronaut walks on the moon. A space shuttle. There's a space shuttle launch on TV.Explore. People try to explore space. Launch. Mother is watching the space shuttle launch. Now, let's do a really fun activity. น้องๆจำคำศัพท์กันได้หรือยังคะเรามาทำกิจกรรมที่จะช่วยทบทวนคำศัพท์ให้น้องๆกันดีกว่าโดยให้แต่ละคนเติมตัวอักษรลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ Fill the words in the boxes ถ้าพร้อมแล้วก็คลิกปุ่ม Activity ด้านล่างและเลือก Fill in the box ได้เลยค่ะ Now we shall listen to a conversation between Book and her mother. Both are really interested in space.มาถึงช่วงของบทสนทนาแล้วนะคะวันนี้เป็นวันหยุดแต่ปุ๊กก็ตื่นแต่เช้าและพบคุณแม่นั่งดูโทรทัศน์อยู่ที่ห้องนั่งเล่นเราไปดูด้วยกันนะคะว่าคุณแม่กำลังตั้งใจดูอะไรอยู่ Good morning, Mom. What are you watching? Good morning, dear. I'm watching the space shuttle launch. Come watch with me.Wow! Is space really, really big? Yes, it is. We can find many planets in space. There's the Sun, Venus, Neptune, Saturn, and many others. What else can we find in space? We can find space stations too. Astronauts live on them while they study space.Astronauts live in space? Yes, they do. American, Russian, and Chinese astronauts live on space stations for months. What can they find? They can find new information about space. They take pictures, so you can learn more about space.จากบทสนทนาเราได้เห็นศัพท์หลายคำเลยนะคะดังนั้นเราจะมาทำกิจกรรมต่อไปเพื่อทบทวนคำศัพท์ที่เราได้เรียนมากันอีกครั้งโดยให้แต่ละคนจับคู่ภาพและคำศัพท์ให้ถูกต้องค่ะ Match the words with the pictures. Sorry.Try again. Great job!
Great job! That's incorrect. Sorry, try again. Very good. Good job. Good job. วันนี้ในช่วงของบทสนทนาน้องๆก็ได้เห็นปุ๊กและคุณแม่คุยกันเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในอวกาศไปแล้วดังนั้นเราจะมาเรียนรู้ประโยคที่น่าสนใจจากบทสนทนากันต่อนะคะจากบทสนทนาน้องๆได้เห็นปุ๊กถามคุณแม่ว่าเราสามารถพบอะไรในอวกาศบ้างโดยใช้รูปประโยคว่า What can we find in space ลองไปดูตัวอย่างจากปุ๊กกันอีกครั้งนะคะ What can we find in space? ส่วนคุณแม่ก็ตอบปุ๊กโดยขึ้นต้นประโยคว่า We can find แล้วตามด้วยสิ่งที่เราสามารถพบเห็นได้ในอวกาศเรามาดูตัวอย่างการถามและตอบจากปุ๊กและคุณแม่ด้วยกันนะคะ What can we find in space? We can find many planets. We can find space stations too. Now let's do some reading together. The following is the short passage about space. และต่อไปเราจะฝึกทักษะการอ่านด้วยกันค่ะและแน่นอนบทอ่านของเราในวันนี้ก็หนีไม่พ้นเรื่องของอวกาศแต่หัวข้อที่เราจะพูดถึงก็คือการสำรวจอวกาศอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะเป็นอย่างไรถ้าอย่างนั้นก็อย่ารอช้าไปอ่านจับใจความพร้อมกันเลยค่ะ Exploring space. No one really knows how big space really is, but it's big. Man has been studying space for hundreds of years. The first man landed on the moon in 1969. His name was Neil Armstrong. He was an American. The first space station was launched in 1972. It was launched by Russia. The space station was called Salyut 1. 3 men stayed on it for 22 days. Astronauts take about 1 million pictures of space on each trip. Please practice speaking English properly now using the conversation we hear earlier. มาถึงเวลาฝึกทักษะการพูดแล้วตั้งใจฟังประโยคแล้วออกเสียงตามให้ถูกต้องนะคะโดยน้องๆสามารถคลิกที่ไอคอนลำโพงเพื่อฟังประโยคซ้ำและคลิกปุ่ม Activity ด้านล่างและเลือก Sound Lab เพื่อบันทึกเสียงของตนเองค่ะ Wow! Is space really, really big? We can find many planets in space.
There's the Sun, Venus, Neptune, Saturn, and many others. What else can we find in space? We can find space stations too. Astronauts live on them while they study space. Astronauts live in space? Yes, they do. American, Russian, and Chinese astronauts live on space stations for months. What can they find? They can find new information about space. They take pictures. So you can learn more about space. You are now ready to do exercise 1. ได้เวลาทำ exercise ท้ายบทเรียนแล้วค่ะ แบบฝึกหัดแรกเติมคำลงในช่องว่างเพื่อทำให้บทสนทนาสมบูรณ์ค่ะ Fill in the blank to complete the conversation. That's right. That's incorrect. Great job. No, that's not right. You are so smart. Good job. You are so smart. Now, do exercise 2. และสุดท้ายเรามาทำแบบฝึกหัดที่ 2 ด้วยกันนะคะ ให้น้องๆอ่านบทอ่านและตอบคำถาม โดยเลือกว่าประโยคที่ให้มานั้นถูกหรือผิดค่ะ Read the passage and choose true or false. That's right. Excellent. Very good. Sorry, try again. Bravo. Excellent. Wasn't this a fun and interesting lesson? บทเรียนวันนี้สนุกไหมคะ น้องๆได้รู้จักสิ่งต่างๆในอวกาศมากมายเลย แต่น่าเสียดายที่เวลาของเราหมดลงอีกแล้วนะคะ หลังจากนี้น้องๆอย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์และบทเรียนทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ Enjoy the rest of your day. See you again soon. Goodbye.